Vamos a hablar hoy sobre el uso de los neuromoduladores para el tratamiento del bruxismo, que es la hipertrofia de ese músculo macetero que afecta a muchísimos pacientes produciendo un desgaste de las piezas dentarias, manifestaciones clínicas como dolor cervical, carga mucho lo que es la parte cervical. Es por eso que utilizamos los neuromoduladores para producir la relajación de esta musculatura. El efecto suele durar aproximadamente entre 4 y 6 meses. Es un tratamiento mínimamente invasivo, no doloroso y muy bien tolerado.